Sapaatip akunnerani uani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Pituffimmi sullissinissamut isumaqatigiissut danskit kalaallillu suliffeqarfiinut utertinneqassaaq. Folketingimi ilaasortat amerlanerussuteqarluartut tamanna sisamanngormat akuersissutigaat. Folketingimi ilaasortat danskit naalakkersuisui ima kaammattuuteqarfigaat. Suliffeqarfik sullissisussaq danskinit kalaallinillu pigineqassaaq. Sakkutooqarfimmi Kalaallit Nunaaneersunit ilinniartoqarnissaa, suliffissaqartitsinissaa akileraarutinillu isertitaqarnissaa sulissutigineqassaaq. Piumasaqaatit aalajangeernermilu tunngaviit siunissami qularnarneqarnissaat. Siunnersuullu Folketingimi taasissutigineqarmat Dansk Folkepartimeersut kisimik taasinngillak naak sinneri akuersisut. Dansk Folkepartimeersummi sukannernerusumik siunnersuuteqaraluaramik. Suliaq Folketingimi ippassaq eqqartorneqarmat danskit naalakkersuisui isornartorsiorneqangaatsiarput. Maannali qatsuumissimavoq, partiimmi tamakkingajallutik siunnersuut akuersissutigaat. Danskit nunanut allanut ministeria tassa neriorsuuteqarpoq. Una taasissutigineqartoq aammalu Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissummut tunngassuteqartoq. Maannakkut kiisami politikkikkut qaffasissumik inissisimasut akornanni oqaloqatigiissutigineqarsinnaanngorpoq. Aamma udenrigsministerip tassa taanna pisussaaffigivaa taamaaliortariaqarpoq. Dansk Folkepartimeersut taamaallaat taasinngitsoorput. Taakkumi siunnersuutigaat suliffeqarfik akuersisartussaq Danmarkimeersuussasoq. Taamaalilluni suliffeqarfiup naalagaaffeqatigiiffimmeersup sullissisartuunissaa qulakkeerneqassammat. Skulle aldrig have indladt sig på det her. Det er en kontrakt, Unami suliaq aallartinneqarsimasinnaasariaqanngikkaluarpoq, ukiunimi 52-ini tamanit iluarisimaarneqarpoq. Isumaqatigiissut maanna Amerikamiut suliffeqarfiutaanniit tiguneqarpoq. Taakkua suliffeqarfitsik Danmarkimi adressilinnarpaat. Tamannalu ilaatigut Greenland Contractorsimiit naammagittaalliutigineqarpoq. Nu skal vi vide, hvad der sker i klagesagen. Naammagittaalliutip qanoq inerneqarnera takoqqaassavarput. Akuliunniarumami Danmarkip Kalaallit Nunaataluunniit soqutigisaat aallussinnaanngilakka. Nunatsinni aatsitassanik ujaarlernermi piginneqatigiiffik Nunaminerals A/S aningaasatigut ilungersunartorsiorluinnartoq aatsitassarsioqatigiiffiullu massakkut inissisimanera tunngavigalugu atorunnaartarsinnaasoq ingerlatseqatigiiffiup sapaatip akunnerata aallartinnerani nalunaarutigaa. Aatsitassarsioqatigiiffik Nunaminerals A/S qamani allaffeqartoq aningaasameerpoq. Imalu ingerlatseqatigiiffimmi aqutsisut nalunaarummi allapput. Ingerlatseqatigiiffimmi aqutsisut ukiuni marlussunni kingullerni ingerlatseqatigiiffiup amerlanerusunik aningaasalersorneqarnissaa sulissutigisimagaluarpaat. Tamannali ajoraluartumik iluatsinneqarsimanngilaq. Ingerlatseqatigiiffiup immikkut ittumik ingerlatsinerata aningaasalersornissaa ingerlatseqatigiiffimmut aamma ajornakusoortuusimavoq. Ingerlatseqatigiiffik januaarip naanissaata tungaannaanut massakkumut Namminersorlutik Oqartussanit aningaasaliiffigineqarpoq. Tamatumali kingorna ingerlatseqatigiiffik ingerlaqqissanersoq suli nalunarallarpoq. Ingerlatseqatigiiffiullu siunissaa januaarip 29-ani immikkut ittumik ataatsimeersuartoqarnerani aalajangiiffigineqartussanngortoq Nunamineralsip pisortaa Ole Kristiansen KNR-imut ilisimatitsissutigaa. Ullumili ulapputeqarninni pissutigalugu apersorneqarnissaminut piffissaqannginnerarluni. Nunamineralsilli aningaasarliornera pillugu pisortap siorna aprilimi ima nassuiaateqarpoq. Aatsitassani ujarlernermi ingerlataartunut ajornakusoortorujussuusimavoq. Taamaattumik tassa ukiuni kingullerni aningaasaqarniarneq ajornerujartuinnartutut inissiskiartorsimalluni. Ingerlatseqatigiiffiup 2014-imi 85 million koruuninik amigartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Ingerlatseqatigiiffiullu aningaasameernera pissutigalugu aamma aatsitassanik ujaarlernermut aningaasartuutit naatsorsuutitigut immikkut ittumik 0 koruuninut nalikilliliiffigineqarput. Taamaalilluni pilersaarutit ingerlanneqaraluartut akissaqartinneqannginnamik unitsiinnarneqartariaqalersut NunaMineralsip siulersuisuisa aalajangiuppaat. NunaMineralsip januaarip naanissaata tungaanut ingerlaannarnissaa anguniarlugu Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffimmut siorna 4,5 million koruuninik taarsigassarsititsipput. Ingerlatseqatigiiffillu annaateriarniarlugu piginnittut immikkut ittumik januaarip naanerani ataatsimiitinneqarpata NunaMinerals siunissaa aalajangiiffigineqarumaarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen pisoq pillugu pulaartigaarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, NunaMinerals oqaluttuaannanngussava? Naamik, soorunami massakkut ataatsimeersuarnut takutikkumaarpaa susoqassanersoq. Aamma oqarsinnaavunga naalakkersuisuugallartut ukiarmi november 27-aniigunarpoq. Tassani immikkut ittumik aningaasaliipput. Tassa atertippaat NunaMinerals 4,5 millionik. Taakkulu piumasaqaatitaqarput. Tassanilu aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq akuersitikkiarlugu aningaasanik atikkerneqarpoq piumasaqaatitalinnik. Tassa uani ataatsimeersuarnerup imaluunniit tassami ataatsimeersuarnissap ingerlanneqarnissaanut aningaasaateerujussuarnissasoq, aningaasaateerujussuarnissasoq ilaatigut oqaatigineqarpoq. Ataatsimeersuarnerup kingorna qanoq ingerlanneqarnissaa takorloorneqarami? Tassa siullermik oqaatigerusuppara 4,5 millioner atikkerneqarmat ersareqqeqqissaartumik oqarfigineqarput, piumasaqarfigineqarput, tassani aamma piumasaqaatinnillutik tassa pilersaarimmik qanoq ingerlanneqarnissaa taanna siunnerfilimmik selskab qanoq ingerlanneqarnissaa taanna takorluueqqullugit aamma anguniagaqaqqullugit piumasaqaatitaqarpoq. Taavali aamma massakkut qaammat uuma naanerani, massakkut qaammat naanerani uanerpiaq. Tassa naatsorsuutigissavarput aningaasat aap nungussimassappata sooq pilersaariseersimanngillat taava qanoq iliortoqarsinnaanissamut tunngatillugu ila aningaasanik aggersartoqarsimanngippat taava aningaasaleeqqissinnaanngilasi. Tassa uani soorunami piumasaqaatit assigiinngitsut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap akuersineratigut piumasaqaatigut nereqqitaralugit taakku qulakkeertariaqaratsigit. Ungasinnerusumik pilersaariseerteqartariaqarpoq qanoruna itseqassava. Massakkut soorunami orniginanngikkaluarpoq selskab taanna matineqarnissaa kisianni aqutseriaaseq allanngortariaqassooq ingerlaqqissappat uagut tassani aamma Namminersornermut Oqartussat piareersimavagut arlaatigut iliuuseqaqataassalluta taamaattorli ingerlatseriaaseq massakkutut ingerlasinnaanngilaq uani qaammatit kingulliit marluk piumasaqaateqarfigineqarnikuupput pilersaarusiami aggiissuutit taava taanna nalilersissavarput kisianni ulloq manna tikillugu massakkut januaarip 19-iat takusaqanngilagut NunaMineralsininngaanniit ajuusaarnaqaaq taanna. NunaMinerals, Namminersorlutik Oqartussat 30 procentinik pigivaat. Annaanniarlugu tamakkiisumik piginneqataalernissaq takorloorneqarnerluni susoqanngivippat? Massakkut arlaatigut ataatsimeersuarnermut tassa taakkuussaapput aalajangiisussat. Uagut tassa 33 procentiinnaat pigivarput. Sinneri taakkua apeqqutaapput aamma qanoq oqariartuuteqarnersut. Tassa matitissinnaavaat imaluunniit arlaatigut iliuuseqartoqarsinnaavoq. Kisianni uagut arlaatigut periarfissamik soorunami NunaMinerals aqqaluunniit ingerlaqqinnissaa arlaatigut ingerlatseriaatsimi allamik takorluuilluta taanna piareersimaffigisinnaassavarput kisianni iliuuseqartoqartariaqarpoq. Aningaasaleerusuttut allat aamma peqatigalugit taamaattorli ataatsimeersuarnermut uani takulaartariaqartigu qanoq inerneqarumaassanersoq. Tassa imaappoq nakkaterluinnaatigut, pilersaarummik saqqummiussoqanngippat Namminersorlutik Oqartussat aningaasaleeqqinnianngillat. Tassa uani pilersaarummik qaammatit marluk matuma siornatigut piumasaqaateqarpugut. Taannalu ulloq manna tikillugu NunaMineralsiminngaanniit apuunneqarnikuunngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ilissilu. NunaMineralsimi pisortaq Ole Kristiansen siulersuisunilu ilaasortat sapaatip akunnerata ilarujussua oqaaseqartinniartaraluarpagut iluatsitassaanngillalli. Kangerlussuarmiut ernumapput naalakkersuisummi isumaqatigiissutaat malillugu mittarfeqarfittut siunissaa nalorninarpoq. Qaqortumi Tasiilamilu mittarfiliortoqassaaq Ilulissani mittarfik tallineqassalluni. Nuummilu mittarfissualiortoqarnissaanut pilersaarutit ingerlatiinnarneqassapput. Maannalu nunatsinni mittarfissuit tassa Kangerlussuaq Narsarsuarlu qanoq pineqassanersut annertunerusumik allaqqanngilaq. Mittarfissuartummi siunissaat kommunillu paaseqatigiissutigineqassasut isumaqatigiissummi allaqqavoq. Nunaqarfillu suliffissaaleqiffiunngitsoq allanngorluinnariaannaavoq Innuttaasut nunaqarfimmimmi siunissartik nalornisigaat ernumallutillu. Kangerlussuaq pisarnermisut ukiup imaalinerani issileruttorpoq. Innuttaasulli nunaqarfik pillugu siunissamut takorluugaat aamma nillertuinnaapput. Soorunalimi inuttallatut ernumassutigivara, qamuunalu tupaallaatigisarlugu assut annertuumik. Nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuat aamma ernumavoq. Inuppassuit suliffissaaruttussaapput. Kangerlussuarmi mittarfeqarfittut matussagaluarpat nunaqarfik suliffissaaleqiffiunngivissoq allanngorluinnassaaq. Suliffipparpassuit mittarfeqarfiup imaattorneq pilersinnikuuai. Taamatullu namminersortutut ingerlaniartut aamma massakkumut piareersaassiortut aamma eqqorneqartussaapput annertuumik imaat, mittarfik Kangerlussuaq matuneqassagaluarpat. Mittarfimmi amerlasuut aqqusaaginnartagaat tassaaginnanngilaq mittarfeqarfik. Kangerlussuaq nuna nuannersuuvoq eqqissisimanartuullunilu. Taavalu nunataa alutornartorujussuullunilu. Assut qamuuna mamiasuutigisorujussuussavara nuutitaassagaluarutta. Nunaqarfinnillu matooraaneq oqaluttuaannanngoreermat tamanna innuttaasut saammarsaatigaat. Siunissamut neriuutigissaqaara manna mittarfittut matullugu Nuummut nuussappassuk, manna Kangerlussuaq avataaninngaanniit nunani allaninngaanniit attartorniarneqarumaartoq, taamaalilluta aamma suliffissat allallu maani ingerlareersut atajuaannartikkuullugit. Siunissaq takutikkumaarpaa. Soorunalimi suliffissaqanngikkummaanngaanniit aallartariaqassuunga allatut ajornartumik. Allamullu suliffissarsiortariaqassallugu. Suliffeqarnanga inuusinnaanngilagut. Mittarfeqarfimmi sulisut kisimik ernumanngillat, aamma namminersortut aallartisaqqammisut ernumapput. Sam Grønvoldip nulianilu aasaq pisiniarfiutitaaminni pisiassat aaqqissuuterujoorpai. Siunissamili taama aaqqissuisassanerluni nalornisigaa. Det er da ret bekymrende. Assut ernumanarpoq. Namminersorluni aallartisarniaraluarluni ernumanarpoq. Så det er i hvert fald ikke, det er ret bekymrende, det er det. Sam Grønvoldikkut pisiniarfiutitaaminnik ineriartortitserusukkaluarput, nunaqarfilli mittarfeqarfissuartut atorunnaassappat tamanna piviusorsiunngilaq. Det vil i hvert fald ikke kunne svare sig for os at have en butik herinde i Kangerlussuaq mere. Det vil det ikke. Matussagaluarpat maani pisiniarfiuteqarnissaq illersorsinnaanngilaq. Aasamut sulisortaarniaraluarpugut siunissarli takoqqaartariaqarparput. Umiarsualivimik neriorsorneqarpugut Sisimiunullu aqqusineq utaqqiinnarparput. Taamaalluni nuussutissarsiorneq maani siuarsinnaagaluarpoq pilerinarnerullunilu. Aammali ilaqutariiullutik illutaarusukkaluarput. Tamannali unitsiinnarsimavaat. Så vil I jo miste nogle penge. Illutaassagutta suli aningaasanik atuinerussaaq. Piumagaluarpugut nangiarnarpallaaqaarli. Ikke rigtigt. Selvom vi egentlig har meget lyst til det alligevel. Ilaqutariillu Grønvoldikkut Kangerlussuaq mittarfeqarfissuujunnaassappat pisiniarfiutertik matoriarlugu nuussapput. Den dag, hvor de drejer nøglen, så flytter vi til Danmark. Matuneqartussanngorpat Danmarkimut nuussaagut. Nuummi Ilulissanilu ilaquttatsinnut siunissaqanngilaq. Attaveqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen Kangerlussuarmiut ernumanerannut atatillugu pulaartigaarput. Angallannermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen, ukunani ilanngutassiani takuvarput nunaqarfimmiut ernumapput. Ernumassutissaqarsoraagit? Naamik. Naalakkersuisuninngaanniit oqaatigisinnaavara Kangerlussuarmiut tamarmik ernumassutissaqanngillat. Tassa qanoq? Tassa naalakkersuisuni pilersaaruteqanngilagut Kangerlussuup matunissaanut. Eqqartornikuunngilarput. Kisiannili killormut pilersaaruteqarpugut Kangerlussuaq aamma suli annertunerusumik pisariaqartinneqarnissaanik. Isumaqatigiissummi allaqqavoq kommunit suleqatigilluinnarlugit tamakku ingerlanneqassapput. Kangerlussuup mittarfia qaqugu-una matuneqarniartoq? Kangerlussuup mittarfia matuneqarnianngilaq, aamma pilersaarutigaarput kommunit maanna naapeqattaarlugit aallartilerpagut tassa Naalakkersuisuninngaanniit una ukioq aallarteqqammivugut taamaammallu aamma kommunit oqaloqatigissagut ilaatigut aamma Qeqqata Kommunia aamma oqaloqatigissavara aamma Kangerlussuaq eqqarsaatigalugu kisianni tassa Kangerlussuarmiunit oqaatigissavara ernumassutissaqanngillat, namminersortut uani takusagut ingerlarsorniarlik, takornariaqarnikkut, umiarsualiveqarnikkut, inerisaaqqinniarpugut, taavalu aamma nunap pitsaatitaanik takorluugaqarnitsinni, anginigaqarnitsinni Naalakkersuisuni aamma Kangerlussuaq ilaatigut aamma aallaavigivarput. Uani erseqqissaassiissavara Kangerlussuaq matuneqalerngimmat. Kisiannili mittarfissuartut. Taava uku mittarfiit Narsarsuaq Kangerlussuarlu qaqugu pilersaarusiorneri saqqummiutissavisi avammut? Tassa suliaq maanna aallartipput ukua qineqqusaarnerup nalaani pinikuusut Qaqortoq, Tasiilaq, taavalu aamma Nuuk, Ilulissat taakku tallineqarnissaannut tunngasut 1199 meterinut. Taakkua suliaq aallartipput, kisianni soorunami ullormiit ullormut naammassinavianngillat, neriuppunga siusinnerpaamik ukiamut saqqummiisinnaassalluta imaluunniit kingusinnerusukkut, kisianni tassa aallartipput taakkua aamma Kangerlussuarmut tunngasut aamma ilanngullugu Narsarsuarmut tunngasumik mittarfiata matuneqarnissaanut takorluugaqanngilagut, kisianni ineriartortitsinissamut pilersaaruteqarpugut. Kisianni imatut oqaasivigisinnaavarput Nuup mittarfitaartoq takisuumik, Kangerlussuup mittarfia una aamma matuneqassooq? Naamik, Kangerlussuup mittarfia matuneqassanngilaq. Taamatut pilersaaruteqanngilagut. Kisianni annertunerusumik takornariaqarnikkut allatigullu aamma takorluuivugut, tassani aamma Kangerlussuaq annertuumik inissisimasussaavugut. Tassa Kangerlussuaq mittarfissuartut. Aap. Matuneqassooq immaqa mittarfiit mikisutut ingerlaannarluni. Mittarfissuartut matunneqarnissaannut pilersaaruteqanngilagut, kisianni ineriartortitsiniarpugut uani isumaqatigiissuterput inuussutissarsiorneq, takornariaqarneq, ilinniartitaaneq allallu eqqarsaatigalugit annertoorujussuarmik pilersaaruteqarpugut, taamaammallu taakkua naammassiniarnerani aamma Kangerlussuaq mittarfissuartut aamma annertuumik ilaavoq. Naatukullammi, qanoq pinartigisutut una isigivisi sukkasuumik aalajangiisoqarnissaa, qanoq ilissinnut pingaaruteqartigiva? Tassa pingaartorujussuuvoq, nunatsinni angallanneq tamaat eqqarsaatigissagutsigit pingaaruteqarpoq. Aaminngaanniit piumukarniarinik innuttaasut angallanneqarnerat isumannaatsumik piinnarnani, kisianni aamma piffissaq sivikinneq atorlugu apuuttoqarsinnaanera, taakku tamarmik ataqatigiittut isigalugu pilersaarutit aallartipparput aamma Kangerlussuaq mittarfissuartut eqqarsaatigalugu ingerlaannarnissaa. Angallannermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen, qujanaq aggersinnaagavit. Qujan. Saamaaseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaliaq suleriaasissamik sapaatip akunnerani uani saqqummiussivoq. Suullu suliariniarneraat paasiniarparput. Una siaasimaneq qanoq misigisimaneqarnera. Saamaasseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq sisamanik ilaasortaatitaqartoq tusagassiortunik katersortitsivoq. Saqqummiutissavarput. Nunarput nunasiaataagallarmat qallunaanngorsaanerullu nalaani pissutsit suuppat? Ullumikkumut tikillugu inuiaqatigiinnut qanoq sunniuteqarpat? Tassa tamakku apeqquterpassuit ilaat qulaajarniarlugit saamaasseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap akissutissarsiiffigerusutaat. Tassa suliakkiissuteqarpugut Naalakkersuisuninngaanniit tassa kommissoria. Taassuma iluani allassimavoq inuiaqatigiinni saamaateqatigiinnerulernissaq aqqutissiuunniarlugu sinaakkutissanik tikkuussilluta sulissasugut. Isumalioqatigiissitap misissuinissaminnut sinaakkutissat ullumi saqqummiuppaat. Oqaluttuarisaaneq atorlugu qulaajaarneqassaaq. Sunali anguniarneqarnersoq suli nalunarallarpoq. Tassami aatsaat misissuisoqareerpat qanoq pisoqassanersoq paasinarsissaaq. Strategiplaniliorsimavugut. Misissuinerilli inerneri tigussaasunngorpata Inatsisartunut siunnersuuteqarniarput. Innuttaasut peqataatillugit taavalu minnerunngitsumik inuiaqatigiinni assigiinngiffiit aamma inuit assigiinngiffiillu aamma aallaavigalugu ingerlasussaasugut. Nunatsinni inuiaqatigiit akornanni nunasiaateqarneq qanoq misigineqartarsimanersoq ullutsinnullu qanoq sunniuteqarnersoq misissussavaat. 2017 tungaanut ingerlasussaavugut. Paasisallu aallaavigalugit qanoq aaqqiisoqartariaqarnersoq nalilissavaat politikerinullu saqqummiussillutik. Oqaluttuarisaanermut tunngasortaqarpoq kisianni aamma ullutsinnut inuiaqatigiit ilutsinni ajornartorsiutaasinnaasunut assigiinngitsunik qaqitsiniarpugut ujartuilluta. Meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut kommunit aningaasaqarneranut artukkiisarput. Aningaasaqarnermut artukkiiginnaratik inissinneqartartut amerlapput. Kommuneqarfik Sermersuumi amerlanerpaallutik angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut 344-upput. Qaasuitsup Kommuniani 144, Qeqqata Kommuniani 84, Kommune Kujallermilu 70. Taamaalillutik nuna tamakkerlugu meeqqat avataanut inissinneqarsimasut katillugit 642 nalunaarsorneqarsimasuupput. Meerarpassuarnut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartunut akikititat nikinganerujussuat misissuiffigineqartussanngorput. Maannamummi Namminersorlutik Oqartussat inissiiviinut akit pillugit KANUKOKA kommunit sinnerlugit isumaqatiginninniartuusarpoq. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni meeqqamut ataatsimut 65.000 koruunimiit 115.000 koruunit tikillugu aki nikingassuteqarsinnaasarpoq. Tamannalu KANUKOKA-miit nassuiaatissaqartinngilaat. Taanna uanga akiuminaatsittorujussuara. Aamma ilaqutariinnarmut naalakkersuisoq nikingassutinut akissutissaqanngitsoq isumaqataavoq. Allaanngilaq ulluni kingullerni aamma saqqummiisarnermi privatini aamma taamaattariaqartoq. Tassani misissorneqartariaqartoq ilumut eqqortuunersoq taama aki nikingatiginera. KANUKOKA-mmi namminersortut isumaqatiginninniarfigisanngilaat taakkua namminneq akikititaminnik aalajangersaasarmata. Angerlarsimaffiit pisortanit ingerlanneqartunut isumaqatiginninniaqataasarpugut. Akikitinneqartullu nikinganerujussuat misissuiffigineqartussanngorpoq. Soorunami neqeroorut tamarmik assigiillutik taamatut akii nikingarujussuarpata taanna tulluutinngilaq. Akilli assigiinnginnerannut nassuiaatissaqarsinnaavoq. Ilaatigut ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni inissinneqarsinnaanngitsutut taaneqarsinnaasut, ila pisortat ingerlataanni inissinneqarsinnaanngitsuttut isikkullit taakkua ingerlatarisarpaat. Taamaattoq meeqqat inuusuttullu pillugit Inatsisartut inatsisaat akuerineqareerpat aatsaat allannguisoqarsinnaavoq. Misissortippara nalunaarusialiornikkut taamatut pisinnaatitaalissanerlugu-sinnaanerluta aamma namminersortunik aningaasat akiliutigineqartartut qanoq atorneqartarnerannik nakkutilliisinnaassanerluta aammalu qanoq sinneqartoornerat killilersorsinnaanerlutigu taamatut. Nunatsinni timmisartortitseqatigiiffik nutaaq Aluu Airlines pilersinneqaqqammerpoq. Aasarulu silaannakkut angallassisinnaalernissaa naatsorsuutigineqartoq Aluu Airlinesip niuernermut pisortaa Kuno Fencker ilisimatitsivoq. Silaannakkut angalaniartut periarfissagissaarnerulissapput. Nuummiit Københavnimut uterlugulu aamma Ilulissaniit Københavnimut uterlugulu 3999 koruunilerlugu juunip aallaqqaataaniit angalasoqarsinnaalernissaa Aluu Airlinesimiit sulissutigineqaleruttorpoq. Anguniarparput siullermik nunaqqatigut Kalaallit Nunaanni akikitsumik tutsuiginartumik periarfissinniarlugit nunatta avataanut iluanilu angalasinnaanissaanut. Kangerlussuarmiit Københavnimut timmisartorsuaq Airbus atorlugu angallassisalernissaq pilersaarutaavoq. Nunattali iluani aamma angallassisalernissamut timmisartup ATR-imik taaguuteqartup angallassinermi atorneqartarnissaa pilersaarutaavoq. Timmisartuusussanersut nalunngilagut kisianni modelit sorlerpiaassanersut eqqaarusunngikkallarpara. Ingerlatseqatigiiffik Aluu Airlines timmisartortartutut ilinniagaqarsimasumik maannakkullu Danmarkimi Copenhagen Business Schoolimi ilinniartumit Pele Brobergimit pigineqarpoq. Massakkut suliffeqarfik GDS registerimut Aluu Airlines A/S pilersipparput. Taanna Nuummi angerlarsimaffeqarpoq. Aningaasaleerusuttullu arlallit nassaarineqareeraluartut suli isumaqatiginninniartoqaleruttorpoq. Tutsuiginarput. Soorunalimi suna tamarmi nalunartortaqartarpoq. Kisianni upperissuinnarparput iluatsinnissaa. Qaammatip naanngilaataani nittartakkakkut billetsinik inniminniisoqarsinnaalernissaa Aluu Airlinesimit sulissutigineqaleruttortoq niuernermut pisortaq Kuno Fencker aamma oqarpoq. Sumi pillugu filmiliaq suli ingerlarsorpoq. Maannalu tassa piviusulersaarut nunatsinni filmiliani siullersaalluni festivalimi ataqqisaasumi Berlinale Festivalimi nunarsuarmilu isiginnaariaqarnerpaasartumi februarimi takutinneqassaaq. Appimmata tupappunga. Rockimik nipilersoqatigiit Berlinimi aatsaat tusarneqassanngillat. Sumikkummi Berlinimi kangillermi saamerliuniat 1975-imi nipilersornermik festivaleqartitsimmata peqataapput. Sumi mumisitsinerup nipaa Berlinimi filmertarfimmi sinerissami februarip qulingani takuteqqaarneqassaaq. Filmiliortullu qaaqquneqarnerminnut atatillugu tulluusimaarput. Ja, soormi imaat filmiliortut tamaasa sinnerlugit tulluusimaaqaanga. Tassa Berlin Film Festival, filmfestivalit anginersaat ilaanniikkami. Taamaammat tassami tulluusimaarnaqaaq aamma neriuppunga arlaatigut ammaassisuusinnaasoq filmip nunarsuarmi allanik takutinneqarnissaanut. Soorlu sumi? Tassa imaat Berlin Film Festival ingerlanerani taanna paasinarsissooq, imaat neriuppugut soorunami TV-qarfiit assigiinngitsut filmfestivalit allat soqutigissagaanni. Tassalu sapaatip akunnerani nutaarsiassaatitta ilaat, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.